latluida church member saikorali ringkaphā ngathor hiwui salām miluishitdalei. Kala aja zimiksho church li kathara zangda khalei ngasotnaola zangdalei, ata nganingkalo jiakha manganingkakāla kazangdalei. Eina shakazā program wui vang einala rāda khalei iramnaobingla zangdalei. Eina nathum katongali yaokom eina latluida Khristawui mingli ringkaphā welcome sādalei. Vivek Nagarna pāshina thalang ina masotlā sāmikahai chiwui vang latluida ningkashi midalei. Ava ngarābing, avā ngarābingna thānlaga, chithāda active sālāk eina sāmikahai chi, tangkateibing vangla machutkhui khavai, tamkhui shikhui khavai ngasādalei, ningshilāka, Varivarana somiranu. Arui ngathorwui khokharum hi special sālāk kahaiya atamna. Program li zangda khaleibing hi nathum kaikha matheilapai. Ishiwui thānmiva, Nimshimon Raikhan, ala shimpan haora. Masangla shimpan haora. Yaron ngalā sāda otram khangatu church li hina khanaola ngasālapai. Chatyur kateili vāhaora da leidalei, shivamlāka, kha Varivarana yer sāmikahai chi, china khamataiyana. Bible pāmikahaiya Panjam Chamroi, khanao zang sakzāra. Wednesday li ishiwui Renson Hall chili sakzāra. Khanaowa otram khangatuna. Chieina, latluida member saikorali invite sāluishitdalei, khanaothang ishiwui Renson Hall leida khalei chili, kathara sakzat khuira. Arui chili Bible pāmikahaiya naongalāva, kala ashipa aso, asonala akshida khanganingkāmilu cho, yaruina theiranu. Cho katongana pāng kapemisa. Asona Longpiwui einana, Yireiwui einana, Longpi Yireiwui einana, a hi cruise li ot sādalei. Aja Varivarana anili yerna da, Varivarana ngarānkhami chalungli, khanaothang 22nd li, kathara sakzat khuikhavai chili, shimkhur khanina, member ngasotnao iramnao saikorali rāngarummikhavai, latluida invitation extend sādalei, rāngarummiserlu chi hi, yaokhom einala church shong eina invitation hi extend sādalei. Arui ngathor hi, ithumwui program li zangkahai, The Shunammite Woman, Making Room for God. Shunemwui preiva, Varivarali shimchun sākhangasaka Shunemwui preiva kajina. Ithumna khararchan hi pākhui kachungkha samphanghaira. Inala hi pākhuilaga Varivarali ningshilāka, kateilila share sāhaira, kha ina machukluishitlaga, da, aja ishiwui context li relevant sālāk eina phaningkhuihaoda, maramva next Sunday ishiwui crusade na. Manglāwui nitrei sāra. Chieina chi mamalaimikhavai nathum katongali phaningung ngasakdalei. Chiwui vang eina context katonga yanglaga, hi maramli akashida share sāngaihaoda, ina hi kapangkakhui kasāna. Elisha eina Shunemwui preivawui khararchanna. Leishilāka, hi hi pālui pālui kaji atam tharan, matailāk eina Vareshi akha sāda, kala ava ngarābing, avawui khararchan sāhaokida, ava ngarābingna khararchan hi kapā atam tharan, hili sokhami kahak lei, ngathum kahaiya lan hili leidalei. Hi hi nathumna seihā kasā eina ngasoda ungpāmiserlu. Elisha hi third aruiwui 892 eina thuilaga 832 BC na tangda marān kasā awunga tharukwui atamli marānwui prophet in Israel da chiwui office li khayākalāk eina otram ngatha kasā marān akhana. A hi Samariali base sāda lei. Kha marān sāhaokida, apam akhali confine masāla, zatung zatvā sālaga, Shunemlila. Shunem hi Samariawui eina 31.2 kilometers da hāngda lei. Hili pheina zatung zatvā sālaga, chingham kasāli, uphun mang kaji atamli zatlaga, zatung zatvā kasā atam tharan, Shunemwui kashāng apreiva hi encounter kasāna. Chieina, khararchan hi pākhayang atam tharan, chingham sāhaokida, uphun leihaokida, athum hi pheina kazat atam tharan, phei hi uphun manga, makhap phasā hi makhaowa, karok thenga, kala mikli uphun pai kazang, chieina chingham sāhaokida, ngasām ngayinkhui khavai apam darkar sālāka. Kha marān sāhaokida, ngasāmkhui khavai apam hi pāksāna masamphangmana. Kanun kangkhavā hi kashānga Shunemwui apreiva china ngashan yanglaga, hi khipākhala da awui mirin hi ana track sāi. Preiva hi Varivarali katheiya shitkasanga preiva akha ngasāda lei. Khiwuivang khala jiakha Bible li pākhayang atam tharan, Varivarali zanglaga kharinga mirinbing hiva manglāwui athei matheishoka. Manglāwui athei matheishoka. Ana Varivarali zangda mirin kharing atam tharan, Varivarali nganaida kharing atam tharan, awui eina chieina matanghaimana. Kha chieina, ina kathāda society li sokhami ngasāpairakhala kaji hi Varivarali zangda kharinga mibingwui asak avātna. Chieina, ashiwui town li mi khani hi, Elisha eina awui rao Gehazi, zatung zatvā kasā hi theilaga, kachikathā mi khalana ngathinglaga, pao hākashoka mi sāda khalei theilaga, anala vānganālaga, mipā hiva Varivarawui kathara mina chi ana theikhuihaoda, ana awui shimli invite sāi. Ishiwuili rāphazāmilu. Chieina marak marakli ashili rāphazāi. Khararchan sāmamān, kasak kapai, shimchun makhaleiwui, ministry sāda khaleiwui kasak kapai katonga chi theimamān kaji atam tharan, Varivarali ngasolaga ringda khaleiya rao shanao ngasāhaokida, awui ningli mapampaithuwa. Chieina ana khi phaningkhala jiakha, yo, ram katāwui eina apam hili pao rāshoklaga ngayin khavaila malei. Chiham kasā sāli, tara mangkhui khangaili, phei pheokhui khangaili, chikathāwui facility la malei. Chieina ana machuklaga, ashipā agaharali hānga. Amei, ishiwuili marak marakli rāphazāda khalei, kala iram hili rākānung kānvā sāda khalei mipā hi, ina machuklaga theikhui, ina observe sālaga, hi Varivarawui kathara mina kaji hi ina theikhuihaira. Chieina, awui ministry li khangachon sāda, ishiwui khamatoka chili, terrace chili, shimnao akha extend sāmilaga, roomnao akha extend sāmilaga, chili furnish sāmilaga, chowki, bed, table sanghaimilaga, a kharā atam tharan, hili rāngasāmkhuiranu. Iva chithāda sāmingaida lei, kathārakhala chieina, ashipānala awui idea chi, oi, chi phālāka. Da ani khanina, shim akha, kanao akha extend sāmi. Khararchan hi pākhayang atam tharan, leishilāka. Khiwuivang khala jiakha hili manglāli thida khaleiya mibingna hikathāwui initiative hi makhuilākmara. Manglārinli muzatda khaleiya mibingna hikathāwui extra mile hi makhuilākmara. Kha shanao hiwui mirin hi ngayokhayang atam tharan, kashānga sāsāla awuili lāngkaso maleimana. Kha Varivarana somikahaiya mirin hi eina, ina kathāda kateibingli sokhami ngasāpairakhala kaji hi, ning kakharik mirin khalei vang eina Varivarana ali program khuirāmi. Program khuirākhami atam tharan, ana yonsukhuilaga, seize the moment. Hikathāwui tanja hi marājingmana. Kharā atam tharan yonsukhuilaga hiva, ina sāran phalunga. Varivarana ili somikahai, vāmikahai katonga hi shānkhuilaga, ili hikathāwui vang Varivarana sokhami maningmala da ana shānkhuilaga, hithāda sākhami katonga khayang atam tharan, Varivarawui ningyāng khaung kachungkha lei. Awui shitkasang chi otsak eina ringki jida. Varivarana hikathā initiator bing hili Varivarana ningyāng unglāka. Khiwuivang khala jiakha rao shanao hina Varivarawui, raopāwui darkar kasā chi ana khanam yanglaga, hiva iwui ot mangā leilāka. Awui paokaphā hili mapung phāmeikhavai iwui sharuk leilāka da, ana hithāda khuilaga sāda khalei katonga hi Varivarawui ningyāng khaung kahak lei. Khiwuivang khala jiakha ithumna Matthew li seihā sāi. Proho Varivara nawui wungram rāshungmilu. Thy kingdom come. Varivarawui wungram chi thāda marāpaimana. Varivarana ithumli chi khuirākhavai, ithumli ot sākhavai Varivarana ithumli chipamhaida lei. Chiwuivang eina ithumna talent wui khararchan ithumna pāi. Talent ngatei ngateida mida khalei chi shichinlu. Talent kachungkha teona maningmana, kha faithful sālāk eina shichin hina khamataiyana. Chiwuivang eina preiva hina iva pao mashoktheimana, kha mipā hili ina support sāra. Awui ministry chili inala khangachonra. Mosesna rai khangarā atam tharan, Philistine li rai khangarā atam tharan, pāng khangkālaga, chothaida taoki kaji atam tharan, Aaron eina Hurna shion khami thāda, laga rai mangāki thāda, inala pāng khangkāda, Varivarali chāmang chakar sāhailala, supporting pillar akha sālaga, shinonmilaga, ina otram ngathāra da, preivana sāda khalei hi, Varivarana ningyānglāka. Preivawui khararchan teomeikha background khayang atam tharan, preiva hi shānglāka. Kha leiko, kha anao maleimana. Nao kashungvana. Nao maleiakha, Old Testament wui atamli yangkateowa. Mibingna, ai, ngalāva hi ngaruida leira, ngalā sāda leilaga, o maningakha ashi shimkhur hi khonshi kahaila, chikathāwui thāda khuilaga, biblical makasā society na thāda khuilaga, ara, nao maleiakha khipāna shimli katkaora. O, ot kasāli mibingna kachipat Hannahwui maramli ithumna thāda thei chang. Ava nao maleithu kada, chiwui ning kateo. Hikathāwui kachot kachungkha lei. Kha ngalāva hina, o preiva hina, chi awui ning kachot chi, awui kharida cross phungda khalei chi, yarui khipākhala machitheimana. Chiwuivang eina Elishala anao maleimana kaji matheimana. Marān eina tangda anao maleimana matheimana. Ithumva, chikathāwui khalei atam tharan, o, iva thāda negative, khalatta self pity leilaga, negativism, negativism, chang, defeatism. Ai, okthuida makānamana, o, iva khila sāra thāda, namang pamkahai, chi masāpaimana. Preivawui mirin hi khayang problem tharan, anao maleimana. Kha extra mile zatlaga ana Varivarawui vang, awuili problem khikha makhalei thāda, mathānda thup, mathānda reo eina, proactive sālāk eina otram ngathākhami hi, Varivarana yangtālaga penlāka. Elishali hithāda sāmida khalei hi, Varivarali shimchun sākhamina. Varivarana yangtālaga ningyānglāka. Matthew 10:42 li hānghaida lei, Varivarana, iwui pao kazatabingli sāmi vāmi kahai chi, kateo akhali nathumna ngachonmi kahai chi, ina mamalailākmara, ina sāmanmira. Tara kapnao eina tammimangakha, ina chi eina tang mamalaimara. Hili preivana sāmida khalei hi, Varivarana ningyānglāka, chieina marān china awui raoli hānga. Shanao hi mathālāk eina otram ngathāmihaira. Chieina ali holu. Vāhokhui. Shanao, nali, preiva nali kathā leikhala nawui mirin? Awungali hānglaga, shipai akhavali hānglaga, kachikathā aruihon eina hāngakha contract kathā, or kachikathā akha pomingasakngaila, hāngmingasak, sāmingasakngaila da kahāng atam tharan, shanao china khi ngahānkākhala jiakha, iwui miyurli ngayur pamda lei, chiwui kakhalatva, I am content with what I have. Iwui mibingli thāda ngayur pamda khalei hi, iva hi shapa. Chieina amei, iwui vang thāda extra burden makhuimilu. Ningkhānlu. I darkar masāmana da hānga. Kha Varivarana shanaopa hiwui shitkasang theilaga, kala awui khalatta leida khalei, awui problem chākha kharida cross phungsāla, nao makhaleiwui hokkhamahā, ningai khamahā, malung kharing leisālala, saikora chi ana hailaga, khikha makhalei thāda ringda khalei mirin. Kala khangazanabingli apāna nganingkālaga ngarānshokda khalei mirin, ringda khalei. Kala khi sāmingasakngaikhala kaji atam tharan, chi chi da mapola, ai, leida khalei hi iva shapai da, contentment leida khalei katonga hi Varivarana yanglaga ningyānglāk haowa. Chieina marān china ali khi hāngkhala jiakha, by this time Next year, you will bear a son. Zingkumva hithāda atamli na nao pamlaga pamsāra. Ana expect makasā, ana machihānlāk kaja mirin chi Varivarana ali somi. Khiwuivang, ithumna Proverb, Psalmli 37:4 li pākhayang atam tharan, Varivarawuili, Varivarawui ningyāngkhaung mirinli ringlu. Chithākha nawui wuklungwui kakahao ana ungshungmira da hāngkahai chi rao shanao hina experience sāi. Aja ithum kachungkhana chila, chila, chila kahaowa, kha Varivarawui sāngasakngaiva ithum masāmana. Varivarana, "Seek ye first the kingdom of God." Rimeikapta Varivarawui wungram phārivalu jilala, ai, ipāna hotnāvāka. Chang? Varivarali priority mahaila, Varivarali pilot seat li mahaila, ali khanukli pamngasakhailaga nana shireira, ina shireira chiwui vang eina mirin hi makāmana. Mirin hi chingri kahai maleimana. Mirin hi pukhangapā manga. Kha preivawui mirin hi khayang atam tharan, ana ringda khalei, sāda khalei mirin katonga khayang atam tharan, tamkhui shikhui khavai kachungkha leilākda lei. Varivarali kazangabingva, Varivarawui kakahao chi kali leikhala da khanam kazata mibingna. I Varivarali zanga, i Varivarali theiya jilaga, khongnainaowui ongazanmeida khaleibing, Varivarali otram ngathāda khaleibingwui vang khikha compassion maleiakha, khikha passionate heart maleiakha, kakapikna. Rao shanao hi mirin eina khi theikhala jiakha, ava khanama. Darkar sāda khalei kali leikhala? Khanamkhui ngasaka Varivarana. Yo, hiva chance na, hiva privilege na, hiva burden maninglākmana, iwui shimli kakha sāzangkhami hiya, hiya burden maninglākmana, hiya i kharei ni vangva privilege na da mathānda thupsākhami vang eina Varivarana naomayara sokhami mirin. Hi khayang atam tharan, ina hi pāyanglaga, ya, iyur Tangkhullila, aja avawui mingpho samphangda khalei ava ngarābing hina, khang kaselli akachanga masāla, ara kathāli khalam themna shimshong atam akhali Meiteiwui lila atu ata jiakha thāda crazy sāi chang, ava ngarābing hi. Nao phunglaga vākhayang, phanit phanaoli thāda. Chikathāli akachanga masāla, kha Varivarawui sāngasakngai chi kali leikhala da khanamkhuilaga mirin ringsi kaja, khisāda gaharawui kuihon mangasāra? Khisāda naongarāna thuikharar atam tharan, ya, khamahaiva ava khisāda masomira? Agahara khayākalāk eina khiwui vang eina keinung ngavaili mapamra? Ngavaili kapamabing hiya theidangkhamaiyabingna kapamli da hānga. Ngavaili kapambing hiya share sākashapa, influence sākashapabingda ngavaili pamlaga city chi influence sāna da hānga. Chieina hikathā gahara ngarābing hiva Varivarali katheiya preiva, Proverbs 31 wui ava kathābing hina ngayur kapam, train kasā manga eina athumna khayākalāk eina ngavaili pamkashapna. Aja avawui mingpho samphangda khaleiya ava ngarābing, nathumli challenge sāngai. Chikathāwui mirinli kahaolaga ringda leiakha, maningakha okathui ringkaphā lumkalao hili ngaphumlaga ringda leikhala? Chithāda leiakha, nana Bangalore city hili tālaga mirin hithāda semra da leisālapaiya. Kashuirak Varivarana nali dang kaji atam tharan, na ningai khama, chāra katā, malung kaphelaga, phei kathanglaga, kashap atam samphangra. Kha Varivarali kangkhuilaga kharing atam tharan, ya Varivara, Bangalore city hili tāra da phaningsāla, kha nana ili leishilāk eina thāda thāndakhami vang, ya Varivara ningshiya. Ningshiya. Nana sokhamiya mirin hi kateibing vangla sokhami ngasāka da nana chikathāwui ning phaning eina, Varivarana nali somida khalei chieina nawuili accumulate masāhaila, nawuili hoarding li makhaluihaila, ngarānshokda leiakha, Varivarawui ningyāngkhaung chi chili lei. Shanaopawui mirin hi mamalaisa. Crusade next Sunday na. Hithāda atamli ava ngarābingna khi ror ngareopai. Ai thāda meeting chili vāzanglaga thāda unghaora ma chiraka. Maningakha ava ngarābingliva Varivarana somikahaiya mirinna. Ithumna psychologist bingna kahāng, ithumwui kuingatok hili box tarākha lei. Mayarnaobingva akhamang shina da hānga. O kuingatok kazangbingna khani shingkha matheithura. Kha ithumla akhamang shi kazingli zanga. Akhamang shina jipava, Ithumva mobile singthuiakha chā phumda khalei chila malaihaowa. Ina kanghaowa. Hanangda khalei chila. Yang, khani mang reo theimana. Kha ava ngarābingliva Varivarana kuingatok hi sharp sālāk eina sangmihaokida athumva multitasking. Zat hāngmamanra, mobile message la darkar kasā leikha chila pāra. Hishong naongarāwui vangla machukra, gahara ot paora, kaji vangla machukra, ngasotnaowui, khongnainaowui machuk, ava chang multitasking sāi. Varivarana ava ngarābingliva hikathāwui lemmet mihaida khaleina. Chieina hitharan atamli, nathumna crusade sāhaora kaji hili, ishi Women Society na, ava ngarābingna kathāda contribute sāpairali, mapung phāmeikhavai ithumna kathāda sharuk khuipairali da mamachukda lei. Machuklākda leira da shitsanga. Seihā sālaga, ya, kathāda sharuk khuipairali da ningkakrik jalongli machuklākda leira da shitsanga. Makhamachuka ava zangsākha masāpaimana. Arui ngathor phaningkakhui atam masāranu. Arui ngathor phaningkhui atam masāranu. Ajawui crusade sākida khalei, rākida khaleibing hi ava ngarābing kho, avā ngarābing kho. Hili, nana Bangalore hili pamlaga kaikhava first time, ava ngarābingva kachunga first time tākida lei. Nawui asak avā tāyangra. City li pammayaokida, acham aram kathāli, ningai kathāli, shanvai chonvai kathāli, mili hospitality kathāli, katonga observe sāra, laga athumna shimli hankhaung atam tharan. Ina kashā thākha, arui masot khon hi apam apamli vālaga, Varivarawui pao pāshok zatda khaleiya team na da hāngda lei. Chieina athum kazat pamli, Bangalore City wui, Tangkhulnao pamda khaleibingwui khararchan ngayaora. Khi khararchan ngayaongasakngaikhala? Ai, ningkakā vātlāka ve. Acheila matheimana. Crusade na jilaga mila marāmana. Sakta makhuimana, tui motli sakta khuihaida, maringphāmana da, unghāng ngasakngaika. Maningakha, ithumna expect sākasāwui eina mataiyangngai. Yo, chili leida khalei achon ngarābing, aktuivung ngarābing, ya, ningshoknai. Tamkhui shukhui khavai kachungkha leilāka. Ya, kathem marasāsāda, tui chuikhameiya, tākhameiya, kashungkhameiya, konungli kapam marasāsāda, ya, songainai, kahaonai, da unghāng ngasakngaika, khi unghāng ngasakngaikhala? Arui ngathor Varivarana nathumli challenge sāda lei. Khi unghāng ngasakngaikhala? Ina TBCA li pamda khalei atamli MPC wui council li vāzanga, Chandel li sāi, Chandel li kasā atam tharan kha kateowa akhali sāi. Ithumna Tangkhulnao ithumbingna, yur chā kateibingli ithumna paokaphā samphangrihaowa, kahor samphangrihaowa, wortam samphangrihaowa, chieina ithumna atam akhali yangkateolaga leikasā tribe bingna. Tribe kateonaona. Kha ithum vākazang atam tharan, thālāk eina sāmi. Kashunglāk eina sāmi. Ithumna zangda khalei, ungkhaleolaga ready leisai. Pheihop shuttā khaleolaga, athumna polish sāmilaga, rack li thaina haimi. Ravai khavai, towel singlaga, ready tara khalum, mathālāk eina haimilaga leisai. Shai khavai, mang khavai. Chieina yo, ithumna hithāda yangdalaga leida khaleibing hi, ithumli chuimeiser haira da, chungkha phaningkhui samphanga. Chiwui thili, Ukhrulli, MPC wui Quadrennial Congress mayonna. Chieina, i chili pamda leisāhaokida, Varivarana lumashanmida TBCA wui executive secretary akha sāda pamda leisāhaokida, church bingli visit sālaga hānga. Cho, ithumli yangkāda khaleiya kachungkha rāra kho. Oh, phasā rinlila manglā rinlila, avawui church na jihaokida, kachungkha chanrāra. Hitharan atamli, ithum kathāda ringchitheisikhala? Kathāda ringchitheisikhala, ina Shunemwui khararchan hila athumli share sāi. Chiwui vang eina, ajava ithum, phasā rinlila, manglā rinlila, ringkachithei atamna. Mathālāk eina, ithumwui Tangkhulwui hospitality extend sāmisa. Athumli tamkhui shukhuiranu, sokhami ngasāranu da. Ithumwui committee lila pai, church lila pai, group kapamli hithāda exalt sālaga, ithum host sāi. Mathālāk eina sāmi kaji pao samphanga. Kuphailaga MPC wui council li executive secretary bing meeting kasāli Quinquennial Congress pamkahai chiwui arui thāda evaluate sāsa da, ithum chili pamngarumda khararchan kasā atam tharan, Executive Secretary Association khangateibingna hānga. Tangkhulli kasā ringphānai. Iwui member bingna hānga. Yo, ithumna expect makasā service sāmi. Mathālāk eina ithumli sāmi. Expect makasā kachungkha sāmi. Seihā sākhangarum langmeida. Ithumna practice makasā, ithum zatura chithang chi, shimkhur kachungkhana ithumli pocket money sangmida hānga. Nathum shongfali zāmangailu, kala shimli leida khaleiya leikashibingli atheinao longmihailu da, ithumli paisāla sangmi. Ithum hiya first time na, chieina matakhaknai ringphāna phalunga, Tangkhulwui kakashung. Hi Executive Secretary wui meeting li athumna hithāda feedback rāmi. Vareli ningshilāka. TBC wui meeting akha kasāli, church akhali sāi. Chieina hall kasā, chiwui physical logistic arrangement kasāli, tamkhui kahaiya khanuithot akha zanga. Ana yong yong mada kasā chi iya matheimana. Khanaoda meeting chi kupsanghailaga, preikhar thangkha ishiwui quarterly yaothui rārāsai. Kala khi rāhāngla jiakha, Ojā, iramli meeting kasā chili, apreivana kahāngna, ishi pā hi yong yongvā sālaga hall chi kasemna, kala chair kapongna, chi ngayā mapila, ta hithāda struggle sālaga, a hithāda service sālāka. Chi kupkahaina, government wui job interview akhali vāzangda, a hi Varena lumashanmida samphanghaira. Ringphānaiya. Chieina inina khi machutkhuikhala jiakha, meeting kharung chili, hithāda extra mile zatlaga Varewui vang otram ngathami kahai, Varena shānkhuimilāka kaji hi, ini hi machutkhuilāka. Vareli ningshinai, Varewui vang hithāda zatkahai hi, aremma masālāk kachang malei chong, aja ila ojā sādalei, ali hithāda ot samphangda, ya, Vareli ningshinai da, apreivana share rāsai. Leikashi ishi ngarābing, aja ithumwui crusade rākida khalei, singkakida khalei atam tharan, ithum kathāda sāmisi? Ithum kathāda sāmisi? Machukserlu. Ithum yaomikha gift la miserpai, card la mipai. Khikhala, nali Varena seihā sālaga kasat khami chi mamisālala, cho nawui ningai khamathā chi mipai, nawui seihā kasā chi romsangmipai. Athumli samkaphang atam tharan, ya, nathum rāda ringphānaiya, ithumna seihā kasā eina honlāk kho, sokhami ngasālākranu, kha nathumwui chānpaola shālaga ringphānaiya, mangā vāmeiranu. Chikathāwui compliment na ithum misa. Varena ithumli somida ngarānshok kapaiwui leida leila, ngarānshoksa. Atam chi ajana. Ringchitheiki kaji atam chi ajana. Ithumli khamathā opportunity khuirāmihaida khalei atam tharan, shimkhur khipākha chāngna remkahai mazangranu. Shimkhur khipākha Varewui sokhami kakhalatna shimkhur mazangranu. Avānao achārva mazangranu. Kha, ya, inala kathāda ngachonpaikhala chi, kahak ot kahakna maningmana. Kateo, nawui leikashi phongkashok china khamataiyana. Ithumna camp li kazat atam tharan, crusade li kazang atam tharan, naoshinao kathinaobing china, card nao kathinao akha aming tāsanghailaga, chang, seihā sāmida lei, ningshinaida rākhami. It means a lot. Aman saklāka. Chieina aja city li pamlaga, chikathāwui ningkakrik maleila, ithum masāsa. Kha Varena somida ithumli hikathāwui khamathā exposure sāleingasakda khalei atam tharan, ningshoklāk eina machuklaga, ya, Varena rāzangkida khaleibing hili, inala kathāda ngachonpairakhala? Athum hili kapam tharan comfortable sākhavai, ina kathāda ngachonpairakhala? Ithum machuksersa. Achonthang ishi tang fellowship kasāli, shanao akhana hānga, hi program ngahānlaga, thangkhava speaker bing ishili ungzāra. Ya, program sāda lei china, ai ojā thākha phānhaira. Thākha chithangwui athei chi ina lomira kho da shanao akhana hāngshoka. Ina kahāngla maningmana. Ya athei chi ina lomira kho da ana hāngshoka. Vareli ningshilāka. Varewui manglāna kasatmida thāda hāngshokna da shitsanga. Chieina, aja ithum, hithāda, kathāda inala otram ngathāpaira, kathādala inala Shunammite wui preiva thāda sokhami ngasāpaira da, chikathāwui ningkakharik chi leilaga ithum otram ngathāsa, kala Varena hithāda otram ngathāmi kahai hi malemlākmana. Shanaopa china expect makasā, Shunammite wui preiva china expect makasā nao Varena ali ngarumsangmi. Varena ali nao ngarumsangmi. Chiwuivang eina aja church lila Varena hikathāwui mathāsek kahai program khuirāmida khalei atam tharan, ithum ning khariklāk eina honlaga, athumli shimchun sākhangasak, athumli hospitality extend kasā hi Vareli shimchun sākhangasakna, Vareli otram khangathana, kala Varewui wungram reisangkhavai chili ila partnership pāng ngasinlaga ila otram ngathana chi phaningsellaga, Varena somi kahaiya mirin, khareina kharei, kateona kateo chi athishurda, ithum nganingkalaga count sāngasaklāksa chi hi, nathum katongali pastor iwui concern share sāngaina. Nganākhui kahai manglā saikorali Varena somiranu. Amen.